Lakhain ko rapon nilip constituency ka parlo Balijan Lokhon Hanse arong along kedo St.James Believers Eastern Church ningkan phokep ke chok mate Golden Jubilee aja mek thang thang ni phai kepen ni phai krisi ani mesen pen katalon pon St. James Believers Eastern Church Amonduli ki eke kedam tang pharu kreser kebra troksi kebra trok aningkansi monduli eponlo lapen halabang sohud don kriner kebdu armu phai ke bangpli kep so sevet ke chengsia pastor ke dekrum hanse ram kathar pariterang atum henlo lapen non ki khibom pastor ke khorsing hanse ningkaning kora pholo vibang asai ke klempon pharu kreser kebra troksi kebra trok pen surihini roing kora trok aningkan an ningkan phokep ke choke sertalin karcho ahud an ke birta ke me ke long tang adona phai doning kora phoso se dolo lapen armu phai ke bang pharuhini so se an dotang lo sertalin karcho ajai me esek athepi ke anpon lake lasine kachimit me pin akang hon peklang verpo Jeremia angdeng pi thongke brai si angdeng so ke thom along pen si en pon lo lapen arna malam ke than pon provincial vicar BEC Diphu Mission Provinces Reverend Father Robin Tokbi pen jumisen arna malam than pon lo lapen long e kangpu lapen batai phokep acheng kithip minister pen pechun pon lo labang so asai Pastor Khorsing Hanse ahin pen mai chari ponlo kero karcho Balijan riso nimso atumahin pen pechun pon lapen sertalin alokimo kangpu pon associates vicar BEC Chokehola Mission Provinces Reverend Father Romanson ahin pen ingpu ponlo labang sorni ongdung amonduli keja rongasar Joseph Hanse SGB Surenterang SGB Secondro Teron Diopani College Principal Boson Rongphar Nilip MSc Provitra Rongpi lapen ongdong atum chitongdun Sertalin Jubilee Committee amaipu Semsing Hanse hin pen labang so amai ke pachun ponalong kachirabdun atum aphan kachuro pajir ponrinti lapen monduli isi atum ning isi ang riangdon arnama kama phan mathasi ning ke me ningarong pen chirap chitosi ajara saita claim chipadu pon rinti si do de sang sepen claim rapet pen pichun long pa meke jasamet arna mahirjume akang hon pen si ningkan phokep sertalin kar choja mek mesen pen ke pachun pon long pa me pot arna ma phan kachuru pipon rinti si kewangji arni anta kaiketa ove anta arna mahirjume akang hon dover popusi arna mahirjume chahang pon thu Ini Jubilee apene akumiti ahin atu bhan akero pi parpik lo athekalang tu kimisen pen labang sunikan phokep kichok Jubilee alang litum kapaman theka polang litum bhan nilihin pen kurang tu akero pilo lapenan partame labang so a believer church a pastor akeha Khorsing Hanse alang li hak kicheng pen non alang li kitu bom hud an pen si labang so Jubilee alang li ke man theka pot alang li phanta kurang tu nilihin pen akero pi parpik lo St.James Believers Eastern Church Golden Jubilee Committee hoi hin pen ithithini media angno keneng jidi basini hanglo leno litum kedam tang 1976 pen pineng 2026 aningkan an litum nikan phokep joksi litum pinangan jording pen sik chidang lo ben bang su sik chidang lo semi litum along akiduk kisum hado idulo sami arnam hirjumi pen jo litum bangso kiduk kisum ale pijok si ini ta bangso sertalin mate Golden Jubilee nitum talon long ki arnam hirjumilop se chilakalo pen pachini tung je labangso Balijan James Church amonduli kecheng si nilitum monduli ki eke pharu kreser kebra chok si kebra trok aning kansini tum monduli elo lapen pining surihini ra inkoira trok aning kan pini ladak thang kreisi anke ningkan phokep pleng pe mil asini litum sertalin litum archu ponlo lapen pepleng long pe milo lapen kecheng siahut labang so amondulia long arni sivet si Kristo amen pen lang ke parbi ninga chirui abaptisma denglo lake don trainer cap an dolo lapen armu lake bang pikep ra isi andu halabang suhu lapen non pining anke surihini ra inkora trok
pining la Jubilee ka paman pini an ke labang so mondulia long don thong kebra bo an pleng Kolamati pen Samson ingti Karbing long lai